baik itu on cloud maupun on prime, di mana AI juga masuk di dalam sana, yaitu kita punya namanya Radio Resource Map atau RRM. Ini kita bagaimana mengoptimalkan penggunaan access point itu secara automatically, secara algoritmik. Jadi kalau mungkin hari ini ada interference, dia akan automatically melakukan blocking ya, biar access point kita itu tetap running well. Selain itu kita juga memiliki catalyst center, di mana catalyst center yang ada di IN ini bisa memprediksikan perangkat kita itu bakal atau mengalami kegagalan apa. Jadi bukan berarti perangkat itu setelah gagal berfungsi baru kita paham. Tidak. Jadi perangkat tersebut kita bisa memprediksikan. Contoh mungkin ada SSD yang ada di dalam perangkat switch kita. Nah, SSD itu mungkin ada sedikit isu gitu. Dia bisa memprediksi kalau ditulis beberapa kali, terkadang kena, terkadang tidak kena, maka dia bisa automatically memprediksikan bahwa perangkat tersebut sudah mengalami kegagalan. Dia akan menginformasikan ke kita, bahkan bisa melakukan overtake automatically ke sistem kita. Dan ini sudah dilakukan di Indonesia. Jadi pada waktu perangkat itu terinstall dan mengalami sedikit isu, maka tag itu automatically akan mengirim perangkatnya ke customer kita. Dan itu yang kedua, kami juga punya pilar yaitu collaboration. Kita tahu bahwa saat ini kita lihat di Timor sudah banyak menggunakan koneksi ya, internet, baik submarin yang akan segera running, juga dengan menggunakan satelit ya. Nah, kita yakin bahwa komunikasi itu sangat memungkinkan, tapi menggunakan komunikasi satelit ini mungkin ada sedikit isu, mungkin ada koneksi yang terputus. Sometimes voice kita itu tidak bisa terdeliver dengan clear. Nah, kami di Cisco punya namanya AI voice, di mana kita bisa AI itu bisa memprediksikan. Jadi kalau kata-kata kita itu terputus-putus, saya akan ke event, mungkin saya ini terputus event gitu. Nah, automatically si Cisco kita itu bisa melakukan pembenahan. Jadi apa yang tersampaikan di lawan bicara kita itu terdeliver. Terus yang ketiga, kita juga memiliki seperti yang kita lihat di sini, yaitu untuk server kita. Jadi server kita ini saat ini sudah ready untuk AI. Seperti kita tahu bahwa pemain GPU yang terbanyak adalah NVIDIA. Jadi kami dan NVIDIA sudah melakukan engagement. Jadi kami memiliki teknologi yaitu Cisco Silicon One, di mana chipset yang memang khusus mempunyai kecepatan yang spesifik yang saat ini dipakai di NVIDIA. Demikian pula sebaliknya, NVIDIA graphics card itu bisa masuk ke perangkat Cisco kita. Nah, ini kolaborasi antara Cisco dengan perangkat untuk security AI ya, yaitu security AI defense, di mana kata-kata tertentu yang tidak, misalnya kalau kita mendengar nomor rekening atau apa, itu bisa terblok otomatis. Ya, mungkin itu sedikit tentang yang Cisco miliki. Selain itu kita juga di Cisco tidak hanya punya produk, kami juga punya network academy program atau sertifikasi yang bisa diambil oleh Bapak Ibu sekalian. Sebagus apapun perangkat yang kami miliki, kalau tidak bisa dilakukan secara optimal, itu akan mengalami kesulitan. Jadi kami ada sertifikasi, dan sertifikasi itu pun juga di Cisco namanya kita untuk di Indonesia yaitu Network Academy Program dan AKAD. Kami memang lagi berusaha untuk bisa memasukkan dan AKAD ini ke Timor Leste, tapi masih dalam proses ya tentunya. Itu mungkin dari saya berharap dengan adanya solusi yang komprehensif yang dimiliki oleh Cisco dan solusi untuk sertifikasi dan education-nya, harapannya apa yang kita miliki ini bisa berkesinambungan. Jadi tidak hanya diinstal oleh partner-partner kami saja, tapi juga bisa dilakukan oleh teman-teman sekalian. Demikian dari saya, terima kasih. Baik, terima kasih kepada Bapak. Dan selanjutnya kami undang yang hormat kami mengundang
Pak Yanto, entity data. Waktu kami persilakan. Halo, selamat pagi semuanya. Ketemu lagi ya di event tahun ini ya. Tahun kemarin kita ini kalau nggak salah di bulan April, tahun ini di bulan Februari. Gitu. Jadi ini buat yang baru, ini adalah acara tahunan antara Cisco, Visimitra, dan NTT. Gitu. Jadi di ini kami biasanya melakukan share mengenai, karena ini teknologi, kami sharing mengenai teknologi yang update terbaru di dunia ini. Perkenalkan, nama saya Yanto dari NTT. Role saya adalah solution architect, ya, tugasnya melakukan arsitek ya. Nah, hari ini sesi saya nggak terlalu lama ya, cepat aja. Jadi saya akan share mengenai teknologi prediction di tahun 2026, which is sekarang dan ke depannya. Jadi para IT baik di ASEAN, di Asia maupun di dunia itu apa sih trennya gitu. Nah, NTT itu ada melakukan riset ke 2.300 orang IT di seluruh dunia. Jadi NTT itu ada di Asia, di Eropa, di Australia, di Middle East, ya, sampai ke US, Latin. Jadi kita tanya satu-satu dan mereka memberikan respon yang hari ini akan share mengenai trennya. Jadi banyak kan mungkin udah tahu ya mengenai AI, artificial intelligence gitu ya. Jadi AI adalah teknologi yang single teknologi yang saat ini sangat mendisrupt, yang bisa melakukan perubahan bagi IT di dunia. Jadi saat ini setiap orang itu bicara mengenai AI. Saya misalnya di Jakarta, saya kemarin ke perusahaan manufacturer, ya, ke Daihatsu, ke Toyota, saya ke perusahaan tambang, ya, saya ke Pertamina, saya ke kementerian, ya, itu semuanya bicara mengenai AI. AI ada di mana saja, gitu. AI ada di server, AI ada di kasih, AI ada di kehidupan sehari-hari. Semuanya ada AI, ya. Nah, jadi karena semua orang bicara AI, relationship kita itu dengan AI itu terdampak, gitu. Kita mau melihat AI itu sebagai apa, gitu ya. Jadi dia bisa begini. AI itu kita mau treatmentnya sebagai apa? Apakah kita akan treatmentnya itu adalah komputer, which is yang tinggal kita operate,
Jadi atau ya kita mau anggap dia sebagai partner atau teman kerja, partner. Kalau di rumah mungkin konsultan kita, advisor kita. Ya. Jadi salah satu AI yang paling banyak mungkin Bapak Ibu tahu ya, ChatGPT ya, OpenAI. Siapa yang belum pakai ChatGPT? Kalau pertanyaannya kan sebelumnya kan tahun lalu atau 2 tahun lalu pertanyaannya siapa yang sudah pakai ChatGPT? Kalau hari ini pertanyaannya adalah siapa yang belum pakai ChatGPT? Udah pakai semua ya, saya asumsi. Termasuk saya walaupun saya orang IT, saya kerjanya sekarang bareng ChatGPT. Kita banyak ya, ada ChatGPT, Copilot, DeepSeek, ya, Google Gemini, gitu ya. Jadi even orang IT pun kerjanya bareng ChatGPT, OpenAI, gitu. Generative AI sebenarnya. Gitu. Jadi itu satu. Jadi kita mau mengambil sebagai apa? Lalu disruptionnya adalah satu lagi adalah kita mau lalu AI ini dari orang yang buat startup, buat ChatGPT, dia bilang kalau Bapak Ibu ketik thank you, terima kasih, obrigado di ChatGPT, itu malah dia membuat biaya lebih tinggi buat dia. Jadi bilang hai, bilang terima kasih ke ChatGPT itu malah membebani servernya ChatGPT. Jadi gimana nih? Kita kan orang Asia ya. Maksudnya kita kan ya sopan ya. Kamu bantu saya kasih informasi, atau saya bilang terima kasih kan. Apakah itu kalau kita terlatih itu, apakah nanti terbiasa kita anak-anak kita gitu? Jadi kalau dibantu orang ya bilang terima kasih atau gimana? Jadi salah satunya itu, gitu ya. Yang kedua adalah contohnya adalah mobil. Sekarang mobil kan ada bisa setir sendiri ya. Tesla gitu ya, misalnya mobilnya kalau ada mobil di depan dia pelan, itu udah banyak banget ya, gitu ya pakai. Itu adalah AI. Tapi sekarang dengan adanya generative AI agent itu ada disruption lagi yang baru. Jadi pertanyaannya adalah bisa nggak ya? Jadi pertanyaannya ini, kalau mobilnya bisa jemput saya ya dari parkiran saya di rumah gitu, perlu nggak saya beli mobil lagi? Lalu yang kedua adalah kalau mobilnya sudah bukan punya saya perlu beli asuransi mobil nggak? Itu akan disrupkan bisnis asuransi terganggu, bisnis mobil terganggu, karena mobil mungkin suatu saat tidak dijual ke kita lagi, jualnya ke jadi nomor satu adalah misalnya kalau kami predictionnya ya adalah mengenai AI. Sekarang banyak perusahaan kalau interview pegawai baru, dia tuh akan nanya apakah kamu terbiasa sudah menggunakan AI. Jadi AI itu menjadi basic skill. Kalau dulu kan pertanyaannya kan kalau mau hire orang bisa Excel nggak, bisa Word nggak, gitu kan. Sekarang ada tambahan lagi, gitu. Bisa AI nggak? Bukan orang IT loh, ke accounting, finance, ya. Mungkin suatu saat driver gitu kan, kamu bisa pakai AI nggak? Gitu kan? Ya. Gitu. Lalu Insidious AI. Jadi Insidious, pernah nonton Insidious 1, 2, 3? Maksudnya AI-nya, jadi kedepannya itu diharapkan AI-nya bisa beroperate sendiri dengan program yang sudah kita perintahkan. Misalnya paling basic kalau di perusahaan adalah misalnya approval travel. Kalau misalnya budget travelnya di bawah $500 gitu ya, transport ya, bensin dan lain-lain, kita bisa suatu perusahaan atau agensi pemerintah itu bisa perintahkan ke AI manajernya kalau ada travel di bawah 500 itu auto. Nah itu dilakukan oleh AI. Dan ketiga sovereignty. Jadi banyak perusahaan itu yang berbahasa digital mengenai saya mau AI di tempat saya. Karena ada konsep misalnya saya taruh seluruh Ansar mau analisa gaji pegawai, lalu di copy data atau
di LG berapa, semua di copy ke ChatGPT, which is itu kan bukan punya kita. Ada kekhawatiran kan, takutnya datanya tersebar. Wah, ternyata ini ya, misalnya, gitu ya. Jadi mau punya sendiri, gitu. Ya, dan selain-lainnya itu. Nah, jadi apa? Sebelum kita ke AI, jadi AI itu ada, kami lihat 3 tahap. Jadi AI itu ada tradisional AI. AI sekarang sudah menjadi tradisional, sudah menjadi konvensional. Jadi ada namanya tradisional AI. Gitu. Jadi tradisional AI itu adalah sesuatu yang sudah diprogram dari awal. Ada yang pakai Barbie di rumah, kalau jam 6 pakai apa ya? Oh enggak, ada yang pakai Barbie, atau di rumah misalnya ada lampunya nyala sendiri, hidup sendiri, atau di rumah ada yang pakai CCTV. Kalau dia rekam orang gerak dia perlu rekam gitu, atau kalau kita setting jam jam 10 malam, kalau ada yang di teras kita nanti CCTV bunyi. Ada yang pakai gitu? Ada ya Pak ya? Di Tokopedia atau Shopee harganya 3.000, 500.000 ya. Itu namanya tradisional AI, karena CCTV-nya sudah diprogram dari awal. Kalau ada apa-apa, misalnya saya program di atas jam 10, kalau ada yang lewat bunyi. Itu namanya AI yang sudah diprogram, sudah diprogram. Jadi even kita sekarang bisa operate AI, gitu kan, dengan membeli CCTV dan lain-lain. Lalu juga masuk ke fase kedua adalah generative AI. Gitu. Generative AI yang kita pakai adalah yang GPT, Copilot, Gemini. Itu namanya generative AI. Kenapa dibilang generative? Karena dia mengenerate sesuatu. Kalau CCTV tadi ada orang lewat atau autonomous car, mobil kita setting kan, misalnya punya mobil atau setting jalan sendiri, tapi maksimum speed adalah 90. Kalau mobil ada di mobil itu kan tolong rem, itu ada di program, dia tidak mengenerate sesuatu yang baru, no new instruction. Tapi generate kita bilang tolong analisa dokumen kebijakan saya, nanti ada keluar kan summary-nya, itu new content kan. Tolong saya lagi rame ya, apa itu banana apa gitu dari Gemini, bisa buat picture orang gerak-gerak. Kalau bapak buka TikTok atau short, banyak video-video yang sekarang orang bingung kan, ini beneran video yang manusia AI atau bukan sih? AI apa? AI soalnya itu namanya generate, karena dia generate new content. Main dalam GenAI. Nah, GenAI ada lagi yang baru namanya AI agent. Nah, ini GPT udah ya. Nah, bilang, jadi yang lagi rame di dunia persilatan, di dunia IT, itu adalah sekarang bukan ChatGPT. Memang masih pakai yang sudah jadi bagian dari kehidupan sehari-hari buat sebagian orang. Tapi yang lebih baru itu adalah AI agent, jadi multi agent. Gitu. Jadi multi agent itu maksudnya adalah, jadi bapak misalnya mau buat regulation, gitu kan ya. Oh tolong analisa dokumen ini, bapak analisa di ChatGPT, bapak yang bapak ibu ngerjain sendiri kan ya. Bapak misalnya mau ke apply cuti, bapak ibu yang buat sendiri kan. Klik. Bapak mau buat laporan, ini pemerintah bisa buat laporan ya, gitu. Bapak yang buat sendiri kan. Nah harapannya bapak buat laporan dari generative AI. Nah kedepannya kita ada asisten, maka dibilang agent. Jadi agent ini yang nanti akan bantu kita melakukan pembuatan report, ya, melakukan risk tiket dinas, gitu ya. Lalu dia yang akan melakukan, kalau aja bapak punya justice yang Iron Man itu, gitu. Itu jarang, itu bisa dilakukan. Jadi bapak tinggal misalnya ke Google Vertex, Cisco pun ada nanti dari Pak Amin dan Pak Bagus akan share mengenai AI agent, gitu ya. Kita sampai untuk IT ya, untuk IT di Indonesia itu banyak diterapkan AI agent ini untuk IT support. Jadi kan orang banyak telepon ke IT, ini nggak bisa buka email, ini wifi nggak jalan, reset password, gitu kan ya. Nah itu semua sekarang lagi diarahkan, yang menjawab itu adalah AI. Jadi ketika bapak telepon, bapak WhatsApp, bapak chat, gitu kan ya, itu ke AI dulu. Bapak mungkin sudah sering lah ya, misalnya mau kemana,
Tanya jawabnya robot kan. Nah itu diarahkan oleh AI. Jadi AI agent ini. Jadi ini yang lagi rame, jadi banyak agent. Jadi misalnya Bapak, saya Yanto, saya ada agent saya buat apply cuti, saya agent saya buat report, saya ada agent saya buatin presentasi, saya ada agent saya buat rumah ya, cek keadaan rumah, saya ada agent saya. Jadi satu orang bisa punya banyak asisten. Bayangkan, Bapak sekarang bisa mempunyai asisten pribadi masing-masing. Gitu. Ini kenyataan, bukan hanya teori. Gitu. Bisa dilakukan. Gitu. Ya. Nanti demonya ada. Itu satu. Yang kedua adalah domain specific language. Jadi sekarang mungkin Bapak semua pakai Gemini, Copilot, ChatGPT ya. Nah sekarang di dunia orang-orang IT itu berlomba untuk membuat ChatGPT saya sendiri. Karena ChatGPT itu kayak dokter umum, ya. Nah sedangkan di pemerintahan, di finance, di insurance, di manufacture, di oil and gas, di mineral, mereka mau punya ChatGPT yang benar-benar dokter spesialis. Kalau saya adalah misalnya Kementerian Indonesia utility ya, di sini ya, UTDR gitu. Saya mau punya ChatGPT yang dokter spesialis di utility, gitu. Bukan ChatGPT yang dokter umum. Jadi ChatGPT itu dokter umum. Jadi banyak perusahaan benar-benar karena buat lebih spesifik gitu. Jadi kalau saya industrial finance, manager gitu ya, nah itu spesifik domain. Kedua gitu. Ketiga adalah, nah AI sekarang kan ada di laptop aja ya, sama handphone ya. Bapak install Gemini di laptop, open ChatGPT di laptop. Sekarang AI pindah ke fisik. Gitu. Jadi udah main fisik dia. Gitu. Jadi AI yang agentic AI tadi sekarang ditanamkan di robot. Ya, contohnya NTT lagi melakukan R&D untuk biohybrid robot. Lalu juga jadi mungkin Bapak lihat di short di sosial media itu ada robot yang bisa hiking ya, bisa loncat, bisa lari gitu. Nah itu adalah fisik mesin yang ditanam dengan engine-nya AI. Jadi ya ini menurut prediksi ya 5 tahun lagi itu alat-alat robot di pabrik ya, di mobil, termasuk di mobil itu sudah ada AI. Jadi bayangkan nanti industri di pabrik itu sekarang udah banyak robot, ditambah robotnya ada intelijensi. Kalau robotnya sekarang diprogram ambil dari sini, pindah sini, ambil sini, just it. Yang keempat adalah robotnya. Salah satunya, kalau nggak salah ini punya Tesla ya, Bapak bisa googling. Yang keempat adalah, nah ini orang IT semua ya, ada yang programmer di sini. Jadi kalau dulu kita buat program, yang buat program itu orang semua kan, gitu ya. Mungkin sekarang buat program dibantu, tanya ChatGPT, coding saya benar nanti, pun programnya udah jalan, tanya ChatGPT, apa sih yang kurang codingnya itu supaya jalan. Nah, prediksi ke depannya adalah apa? Ini kan manusia sekarang ada manusia AI. Jadi AI itu akan menjadi teman kerja kita. Udah siap belum? Nah, jadi AI sudah jadi teman kerja ChatGPT. Tapi ini sampai ada agent yang akan menjadi teman kerja kita. Nah, jadi partner kita. Lalu yang kelima adalah walaupun sekarang AI itu banyak di cloud ya, tinggal pakai kan Gemini, ChatGPT itu kan di cloud semua, tinggal pakai, Bapak nggak perlu siapin server, nggak perlu sediain, Bapak tinggal buka browser, tinggal install aplikasi jalan. Tapi menurut prediksi banyak perusahaan itu mau, yang tadi saya bilang, mau punya ChatGPT yang khusus pemerintahan, ChatGPT khusus
Jadi kalau mau punya perusahaan sendiri, mereka mau membangun AI-nya di perusahaannya sendiri. Jadi membangun sendiri, jadi membangun ekosistem di tempatnya sendiri. That's why sekarang banyak sekali server-server yang sudah dilengkapi dengan GPU. GPU. Karena kenapa pakai, mungkin sekilas ya, pernah dengar ya, AI itu sangat dekat kaitannya dengan GPU atau VGA. Kenapa? Karena kalau komputer misalnya i7, i8 yang laptop ya, itu core kan maksimal cuma 8 gitu kan ya, core, pernah tahu core ya, core prosesor satu core-nya banyak. Tapi kalau VGA, satu VGA core bisa ratusan. Nah ini kan kalau saya satu VGA itu 100 core, kalau saya pakai CPU, satu CPU prosesor itu 10 core, mau berapa prosesor proses jaga. Jadi makanya sekarang banyak orang mengincar VGA yang buat gamers. Itu mau bangun sendiri. Nanti detailnya ini nanti di-share oleh Pak Amin. Jadi Cisco itu ada server namanya UCSX ya. Jadi di dalamnya itu bisa ditaruh banyak GPU. Lalu nomor 6 ya. Ini prediksinya jadi apa ya? Jadi kerjaannya dulu dikerjakan 10 orang, sekarang cukup dengan 1 orang. Ya kayak saya bilang, misalnya dulu ada 10 Yakob, sekarang cukup dengan 1 Yakob. 9 Yakob mana? Ada AI asisten saya bisa bantu. Tapi AI tetap tidak mereplace orang, NCTTN tidak mereplace orang, semua tetap under order atau perintah dari manusia. Nomor 7, 2 lagi. Nah ini mungkin buat sobriety ya. Jadi ada kekhawatiran gitu ya, kalau saya pakai AI dari negara lain, kalau kita hubungannya lagi kayak di keluarga lah ya, baik kata enggak gitu, kalau lagi nggak baik, padahal bisnis saya sebenarnya tadi kan buat program dalam 10 orang gitu, padahal bisnis saya bergantung pada AI. Kalau nggak tiba-tiba di-cut, game over dong saya. Nah, jadi ada kekhawatiran di sana. Nah, dari sisi security paling penting, jadi harapannya kalau sekarang kan bisa kena virus. Kalau kena virus kapan? Ketika user komplain kan, laptop saya nggak bisa jalan nih. Karena error file-nya jadi nggak bisa beneran semua. Gitu. Itu tahu setelah kejadian. Tapi harapannya kedepannya dari AI itu bisa bantu untuk ready. Oh, hati-hati nih, kamu buka portnya di firewall buka port 500. Sekarang lagi banyak attack dari port 500 itu. Segera tutup. Karena si AI-nya scan internet kan, dia cek internet apa yang lagi happening di internet. Oh, ini attack yang lagi rame nih, hati-hati dia. Misalnya ransomware apa, attack-nya kayak gini caranya, dia langsung kasih tahu. Kementerian BUMN segera siap-siap nih, hati-hati. Itu namanya planting. Jadi itu sekilas mengenai development trend di AI. Nah, gimana AI di negara lain? Contohnya kayak di Indonesia ya. Gitu. AI di Indonesia pun juga prepare untuk AI. Pak Amin boleh bantu? Ini acara kemarin di Cisco minggu lalu, 1 minggu lalu. Ini ada Kementerian Komdigi Manusia mungkin ada visi ya, hal yang penting bagi kita ya, untuk bisa membuat digital transformation pada Indonesia ini benar-benar meaningful, benar-benar impactful. 3 hal yang pertama adalah soal bagaimana kita melakukan localizing. Kita harus melakukan investasi di Indonesia untuk computing infrastructure, termasuk dengan edge computing dan juga soal cloud. Ini penting sekali. Lalu yang kedua adalah inovatif. Jadi kita harus bisa menggeser R&D kita untuk membentuk satu kekuatan kecerdasan buatan yang
kecerdasan buatan Ya. AI. tahu. Lalu kemudian soal investasi ini penting sekali. Saya kira karena bukan hanya soal bagaimana membentuk infrastruktur dan cloud computing saja, tapi bagaimana kita men-secure satu investasi yang jangka panjang yang bisa masuk jauh Jadi, lebih strategi. Itu. Jadi kita juga di Indonesia itu dari pemerintah komisi AI itu yang menjadi untuk fokus ke AI juga salah satu, dan edge computing. Edge computing artinya dibawa ke Indonesia. Oke, next lagi tinggal 2 slide ya. Nah, selanjutnya adalah ini di Indonesia. Di Australia gimana? Ekspor Australia yang ini mereka sudah melakukan piloting, ya. Semua daerah ada piloting, kalau sudah. Jadi akhirnya melakukan piloting itu namanya Go AI. Jadi mereka punya kayak saya bilang ChatGPT sendiri. Jadi dari Go itu mengarahkan supaya kalau mau nanyanya mau upload dokumen konfidensial negara, jangan ke ChatGPT, uploadnya ke Go AI. Jadi semua traffic itu masih di Australia, nggak ke US. Ini ada websitenya, bisa difoto nanti buka sendiri. Tapi nggak tahu bisa login atau enggak, karena kita bukan pegawai sipil Australia ya. Gitu. Lalu even NDP juga buat sendiri. Ini juga bisa buka, ada websitenya. Kami buat ChatGPT sendiri. Jadi ChatGPT ini bisa membantu kegiatan kami sehari-hari, dari membuat proposal, menganalisa topologi, even lagi di develop untuk bantu troubleshooting. Jadi engineer kami nanti ke depan dari akan dibantu dalam troubleshooting, dibantu ya. Nah itu penerapan AI-nya. Lalu juga ya ini kita lihat tadi strategi atau investment terhadap AI, baik dari life science, logistik, manufacturing, telco, retail, sampai ke public sector, government atau BUMN, itu juga growing rencana ya, strategi penggunaan AI dalam 2 tahun. Ya, jadi juga kalau yang light ini artinya yang biru, light blue itu mencoba sudah at least sudah memplankan, merencanakan AI kita mau gimana sih. Kalau yang ini dark blue itu udah serius, mungkin dia udah terapkan AI di beberapa departemen dan lain-lain. Ya, itu dari sisi AI. Jadi key takeaway-nya summary untuk penerapan AI, banyak hal yang harus kita perhatikan. Jadi nggak hanya teknologi, nggak hanya technical, ya kita technical, tapi kita juga harus concern ada people and culture yang saya bilang. Apakah saya harus bilang thank you ke AI gitu, ya itu just basic. Pernah nonton film Her, Phonics, yang dia ngomongnya sama AI terus gitu. Mungkin boleh coba di Netflix, mungkin ada gitu ya. Her, dia itu coba ditonton, menarik sekali. Gimana kehidupan satu orang itu kayak AI itu jadi teman dekatnya dia gitu. Ya. Jadi yang terakhir adalah etik ya tadi ya. Jadi kita di perusahaan di IT harus membantu menggunakan aplikasi AI yang beretika. Jadi AI itu nggak boleh pakai sembarangan gitu ya. Nggak boleh untuk misalnya basic etik. Kalau di Indonesia sekarang lagi banyak problem ini, education. Jadi banyak guru dan dosen tuh pusing gitu ya. Karena jawabannya itu, muridnya itu kan biasa banyak PR yang homework. Nah itu diulang selalu kerjanya AI gitu, jadi AI. Kan tujuan sekolah mendidik ya, gitu ya, supaya jadi pintar, ininya mutar kan ya. Gitu. Nah, gimana nih gitu? Kalau cuma ChatGPT, analisa tingginya sulit. Kalau dia nggak bisa analisa, kedepannya kalau udah kerja, udah dewasa, berkeluarga, gimana dia bisa survive? Nah itu, dan di kantor juga mungkin ada tantangan sendiri gitu ya. Jadi etik juga perlu diperhatikan penggunaan AI. Ya,
terakhir pesan sponsor. Nah, dari entity kami bisa membantu. Nah, ini terakhir benar, tidak ada lagi. Jadi dari entity itu bisa membantu journey atau perjalanan AI di tempat Bapak Ibu. Jadi kami bisa memberikan masukan dari 4 poin ini. And it's free. Konsultasi gitu ya, kita bisa diskusi. Jadi dari advice, ini saya harus mulai, paling basic saya harus mulai dari mana? Kata Pak Yanto harus bangun sendiri, berarti saya harus beli 100 server gitu ya, atau di mana? Harus mulai dari mana gitu? Etiknya di mana? Ada contoh nggak etik penerapannya di pemerintahan US, di pemerintahan Jepang, di pemerintahan Thailand, Rumania gitu? Ada nggak contohnya? Entity bisa sharing nggak ke kami? Karena kami kan banyak kerja, begitu juga Cisco. Nah, ini kami bisa bantu diajak diskusi. Entity, Cisco, visi mitra, gitu ya. Lalu selanjutnya adalah kita bisa bantu develop kalau diperlukan, ya. Atau Bapak bilang mau develop sendiri juga nggak apa-apa. Sampai ke operate. Ya, jadi operate sesuatu juga kan, operation. Misalnya AI kita bangun tiba-tiba nggak jalan, dan dicari kan IT ya. Nah itu harus make sure kalau nggak jalan harus gimana contingency-nya. Jadi kira-kira seperti itu dari saya mengenai update prediksi. Jadi prediksinya mengenai AI. Jadi karena semua orang bicara mengenai AI. Nah, takeaway-nya itu tadi. Jadi AI menurut prediksi harus kita embrace, ya. Bukan kita tolak. Tapi kita harus embrace dengan suatu etik ya tertentu ya, dengan polisi tertentu. Nah, semoga next visit tahun depan nanti sudah ada yang bilang, oh, saya sudah menerapkan agentic AI, saya sudah pakai ini, saya sudah pakai ini di departemen ini. Wah, itu bagus sekali ya. Ya, sekian dari saya gitu ya. Terima kasih banyak. Selamat pagi. Ya, dari Kantin Bebas Kitman. Terima kasih atas pemaparan yang sangat bermanfaat. Obrigado pela apresentação de bem útil TVs, termai tama base sound, Monerging application to enable Excel in intelligent enterprise. Ini nova modernização atau suporta organização lebih fleksibel no inteligente. Base sound ini kami persilakan tempat dan waktu untuk Pak Umar dan NTT Data. Good morning all. Thank you for joining here. My name is Umang Mahesh. I take care of the application delivery in entity. So I'm in Indonesia almost like 15 years, but I'm coming first time to Timor-Leste. So I see this place is really, really beautiful with the natural resource. You can see the mountains. Wherever in which street I go, I can see the mountain accommodation. So the sun, the seashore is there, the seashore. When I landed in the flight, I can see the seashore on the sides of the landing of the flight. It's quite nice country. Thank you. So today I'm going to cover on the application part. Maybe till now we have seen about the Cisco things or the infra related, the nice presentation from Payanto on the artificial intelligence. So now we cover on the application part. So modernization of application to enable agile and intelligent enterprise. So after this IT revolution come from last 20 years, so every country, every organization has been embracing the IT at a level what they can do. So certain things are still manual, certain things are already started with some kind of IT in a rudimentary way. So now the things that's going faster is a imperative to modernize the applications to catch up with the kind of a trend of the AI or kind of a trend with the scalable technology with
scalable and performance things need to be taken care with the modern applications in the agile environment. So this is what is the main focus of today's presentation. So basically, if you see the entity application, the portfolio of entity more focused on the data and data integration on the analytics part. This is one of the pillar this entity is doing, and we cover the application modernization and the enterprise application and softwares. So we take care of the implementations and the maintenance and support and kind of a managed services. So this is the high level pillars of our application portfolio. You can see the products what we are offered as a part of our digital application portfolio. So it covers the various solutions across all the industries. Financial reporting, where it is most suitable for the banks and the financial institutions, where we provide the solutions on the general ledger and the financial reporting, and on the regulatory and the IFRS reporting, mostly suitable for the banking organizations. Similarly, we have the transaction reconciliation engines. So this is most suitable for the financial organizations. Similarly, we have the core banking and any kind of loan applications, we implement those solutions. Apart from that, for all the other organizations like the mining industry or any kind of industry required the ERP, all kind of operations, the financial operation or the procurement operations or the manufacturing, all the operations can be automated using the ERP softwares. So entity is partnered with the top ERP applications like Oracle, SAP, and other products like Coupa is one of the popular procurement applications. So all these solutions, what I shown here, will help your organizations to improve the productivity of the organization and improve the business and can reach to the more customers and to improve the profitability. That's the main goal of this thing. So first I touch about the data management. So what we offer in the data management is basically, if you see the challenges, what are the challenges in the data is basically the data silos and fragmentation. So every business have multiple applications. Each application have a different set of data. So it will be in silos. So there's a need to be, these disconnected systems need to be holistically synchronized and get into the kind of a data lake kind of a system. So the data silos should be addressed to have a better data. Similarly, the data quality and the data governance. Since the data is captured from different applications, the standardization, the data may not be standard. So some kind of a data, maybe photo or something like that, we need to really improve the data quality for taking the better decisions. Similarly, the data governance. So how the data being segmented and what is the data access and who can access this data. So all those data governance is one of the pain point as the challenges in the industry. Similarly, the scalability and the infrastructure limitation. Since the IT is growing, people are more using the systems, so there is a need of a scalable of these applications, scalable of this databases, or the application servers, or any kind of systems. The system should be automatically scalable. This is one of the challenges. Similarly, the talent and skill gap. So all the team resources need to be trained on the data stack. Similarly, the trust and ethic concept in AI and the slow time to insight. So these are the common challenges on the data area, what every organization is facing. So what's the solution or what is the approach to handle this kind of challenges on the data? So data is the key one, the key thing which the decision making for the organization to, let's say any organization want to launch any new product. So they need a data. What to make a business strategy, they need a data. So all these business decisions require the on the data and data. So the key solution, what we need to do for doing this kind of decision making is we need to have a unified data platform. Since every organization have a different business application, we need to bring all the data in a single platform.
So normally in the current world we call data lake or data warehouse. So these are the common nomenclature platform where you need to standardize the data across all the systems and streamline scaling as the data grows. So let's say now let's take an example of GCP. So this kind of GCP kind of cloud tools, you can start with a small engagement. When the data grows, you can scale up automatically. So this kind of scaling, seamless scaling is important. Instead of buying a large server and you keep your investment at investments. So this is how we need to adopt the unified data platform. The next one is the data quality. So we need to improve the accuracy and completeness of the consistency of the data. So multiple products help you to improve the data quality. So how to do the improve the data accuracy and all. Just we can write the data profiling, and after data profiling, you can see your data. Based on that, you can apply some data rules. Based on the rules, it will synchronize the data using some kind of algorithms and kind of fuzzy logic is used to clean the data. So this is how the solutions can be adopted. So we need to reduce the operational risk and decision errors. So the other part is once you have the very good quality data, it's quite important to have the governance on the data. It needs to have clear ownership and the policies who should own this data and other things. Similarly, the data compliance, the individual data, let's say the customer will not accept to share their data to the other side. So this kind of a data security compliance is also we need to make sure you have the data you can expose in the marketplace so that your data can be monetized for the it can be used by the third parties. So this is how you need to. This is the cycle of the data management. You need to start with unifying the data and improve the data quality and have the data governance, and you can monetize the data. So monetize the data by sharing the information with other organizations. This is how it works in the data world. So this is the high-level flow process of the data management. Maybe this is one of the sample case where more data-dependent company, where organization have a lot of data. The data can source from multiple sources. Like it can be from like a mainframe applications or in databases or some kind of a documents. Now the data is not just only the database. Data can come from the IoT devices. So it can be from the kind of social media like a Facebook or any chat. From there also we can capture the data from this kind of social media. So from this social media we can have a live streaming data live streaming to your data warehouse or data lake. So these are the left side are the sources for the data. So from these sources we integrate the data into the data lake. So where in this data lake we do the data enrichment. Just not like use that whatever the data is there, not just using and providing some kind of incomplete data, some kind of a duplicate data. We should avoid that. So to avoid this, we need to do the data enrichment. So after do the data enrichment, then we need to do the based on the business requirement, we can do the master data management, where the organizations have a lot of customers. Let's say take a case of the bank. Banks, one customer have multiple products. Maybe they registered with the different customer IDs because of the time zone. Maybe like so. After this customer 360 is something where you need before doing this customer 360, you need to do the master data management. Similarly, for the customers or for the products and for any kind of a reference data. Similarly, even for the citizens also, you can do mastering the citizen information and create a single customer information or single citizen ID for all the citizens in the country. So if you see, this is the master data where we have implemented million customers. So we created the master data on that, and we created the single customer ID for all those customers.
so that if one customer having multiple products, they can able to view from 360 degree what products the customer is using and what products we can bank can offer to the customer. So what they are using, what they can offer. So this is how the organizations can benefit. Similarly, this kind of a master data can apply in any application. Let's say you have the product data. You might have multiple products, but you need to have a single products. You need to have like a duplicate products. So we need to eliminate those duplications using the mastering the data. So this is the case study what we have in the master data management. So after this data integration and doing kind of a mastering of the data, then we need to create in the marketplace where we need to create the data catalog and policies and terms of usage and approval workflow and how to share the data and audit access. So who can access what kind of data? So this is, or it can be used for the data science, or it can be used by any data mart and reports and other things. So this is the like a flow of the entire data. You can start adopting from where you are. You can start adopting from the next point. So this is how the entire data flow, the data framework. So since in my discussion, while I'm presenting, I use the word data catalog. Where the data catalog use is, take some example. If I want to create a sales report, but where does this sales report data, sales data is lying in which data mart or where the data is lying? Because we need to get the right source of data to create an accurate report. So data catalog will help us to find out where can I find this source of the data. So that data source, because if let's say if I am making the report, it gives different result. Some other B is making the report, it gives a different result. So it depends on from which table this person is taking, right? So there is a need of cataloging first. Once you have the catalog, and across the organization, everybody will use the similar data, so we can get the accurate report. So this is where the data catalog will help us. So we have another case. We are getting sales report, but the data is inconsistent. It has the duplicate data. So what is the solution need to be implemented is data. Then we need to have the master data management. If you want to find out the source of the data, then we need to have the data catalog. So these are the concepts on the data side. Previous any move to the previous slide. Clearly, the customer data, we can do the profiling and segmentation of the customers. So we can how to penetrate more into the market based on the data. So this is quite important. So achieving. So these are the benefit of having the master data management. So this is the high-level data related framework and what are the solutions in the data space. Any more questions related to the data, please reach out to us so we can give more inputs and more solutions on that. So I move to the application modernization. This is my next topic. Currently, in the application modernization, maybe like I mentioned earlier, after the IT revolution, with a lot of small applications, everybody started using the applications. Where a lot of applications are getting outdated. Because every 1 year or every 2 years, every software is like whatever the languages we are using, or what are the programming languages, what are the tools we are using in the application are getting upgraded or obsolete. So we need to really modernize our application to upgrade. Like Microsoft Windows is getting like new versions, right? Keep on getting new versions. This Microsoft Windows is compliant to my application or not? Like this, everything should be compliant with the modernized applications. Similarly, the scalability, where since people are using the applications more, maybe you have a business you have an application like this can use it seamlessly with high performance. So now the third one is like you cannot have a standalone application for doing transaction. You do this in this application. If you want to make payment, then you have to do manual.
If you want to do like a kind of a courier to somebody, then you need to have a different application. So this kind of multiple integration across all the applications. So our existing systems, our applications, what we are using, is it compliant to integrate with other third-party systems using the APIs? So this is the need of integration, the performance of the system. So all these things are the current problems in the applications what we are using, either internal applications or customer-facing applications. So there is a need of doing the modernization of the application into the from the currently mostly applications are on the monolith. The word you might have heard is on a monolith-based application. It need to be converted into services, microservices. So for high performance. So we help to do the assessment of your existing application. So we see the existing application, we gather the business requirement and technical information, we analyze the gap, and we define the solution. So this is part we do as a part of assessment. After that, we build the application and we manage the application. So these are the offerings we do as a part of modernizing of any kind of applications what we are using. So our team has expertise on various languages, programming languages, and like Angular, .NET, or whatever the languages. And the other thing is we have more focus on the security, application security. So product and the quality, code quality. So code quality and the security, all these things are mandatory now, are kind of need to handle those things for better performance. So entity can support multiple tools. So our customers in Indonesia, we support my Hyundai, BCA Finance, Astra, to support this in the digital transformation. So in the world application, mostly the server application runs on one server. Similarly, there is a possibility it crash multiple times. Do some enhancement, you have to make your system down. Then only you can deploy your enhancement, or you can multiple servers automatically. So it's scalable. Is automatic time, like month ends or month beginning. Maybe people will get the salaries, they spend more, then the usage will be very high. So during that time, your system should be able to you handle that kind of traffic peak traffic situation. So we need to have the monitoring tools and the self-healing. So this is what already covered in the modern application. If you are facing any issues on the left side, please consider to modernize your application with the microservices. So this is the architecture of the legacy architecture, where you have monolith application with single server and single database, where the modernized architecture will be with a load balancer, having the different services and having multiple application servers and database servers. It can be scaled up as and when required. So you need not to change the architecture, just you can enhance the servers on fly. So this is the modern application architecture. So what we can do is, if you have your existing monolith application, we can, first step is we can lift and shift to the cloud, because now everything is going on cloud for having a better support. Yeah. So another services is refactor. So whatever the current application, we can do the fine tuning and improve the performance. So that's services. Apart from that, we can do the re-architect. Re-architect means whatever the current monolith application, we can partially go into the cloud gradually, break the monolith and go to the microservices in a phased manner. Or else, if the application is too old, we can start building the new application and the microservices. These are the multiple ways you can really transform your application into a modern application. So this is the portfolio of entity in Indonesia. So we have customers, Bank DBS, BCA Finance, Hyundai, and many customers. Maybe I show a few case studies. So we have one of the customer, we did the kind of develop the
integrated core application for LPS. LPS is kind of a deposit insurance scheme for all the customers who has accounts in the bank. So they'll get the insurance if the bank has any issue. Then they will get some kind of a deposit insurance from the LPS. So this is protected by the LPS. So this LPS is like a premium to LPS on behalf of the customers. So this LPS have 10 modules, different modules. So they are all in different application servers. So we make it into kind of an integrated core application on the microservices base. So we revamp the 10 modules into single application, and we have developed this and go live in 11 months. This is a kind of a complex application. So this is equal to a core banking application, I can say. So this is what we have the portfolio in the government company LPS in Indonesia. Similarly, we have developed the My Hyundai application. My Hyundai is Hyundai customers can have their application. So where you can do the customer doing your car service, or you can do the EV charging from the mobile application. This application developed by us, and it integrates with multiple other applications. It's a super apps basically. So it's integrated with the Hyundai. BlueLink is the My Hyundai application, where we integrated with our My Hyundai application with the BlueLink. Similarly, with all the payment gateways in India, payment gateways are integrated. So, and so this is kind of a super app available in My Hyundai. So this is one of the case study we can say. So BCA Finance have the application using BCA Finance Mobile, and after your loan is sanctioned, you can register your STNK or BKPB. So all this entire customer service are being handled in the BCA Finance Mobile application. So this is one of the highly used application for one of the biggest bank in Indonesia. So similarly, for the insurance application, so we have developed the insurance application. Customer can buy the insurance policy from this website, from the PT Astra International. So they can buy. So those kind of installment conversion functionality we have developed in the TBS application. Similarly, we have developed information. So all the agents can be handled using this approved application. So this is about our application. So I jump into the next topic on the enterprise resource planning. On the ERP side, so on the ERP side, mostly ERP is a back office application where you can automate your finance process or procurement process, or you can SCM supply chain process. So all those processes can be automated using the ERP application, where the manufacturing companies can use these things can be use this ERP application. Similarly, for non-manufacturing companies, can go with the financial management, asset management, sales and order management. So these are the modules available in the ERP. Apart from that, Oracle ERP we support the kind of planning and budgeting, where you can do the planning and budgeting and consult. The solution what we do using this kind of, some organizations use different systems. So ERP we automated using the ERP. Similarly, the finance planning, data discrepancies and analytical capabilities can be addressed with the ERP. So, capability where the finance team can just for getting the report. So directly user can communicate with the ask anything, Oracle can provide the report. Oracle also have the agentic query. Let's say you want to submit your claim. So just you can just send the email, your claim amount, your claim bill receipt.
we can send to the email and say that please create a claim for me. Then agentic AI will create a claim for you. Similarly, for the payment processing, so all the invoices from the suppliers can be automatically create the invoice in the system using the agentic AI. So all the process in the finance process can be automated using the agentic AI or kind of AI tools in the Oracle. Yeah. So these are the benefits. Our portfolio, entity portfolio on ERP is we have implemented in Bank Danamon, BNI, BDPN. PNM is one of the BMN company in Indonesia. So TPA is a TV channel company, MNC TV, and Cinema 21 is one of the leading 89% market share in Indonesia. Cinema 21. So all the finance application is using by Oracle, which was implemented by entity. Yes, this is the high level general ledger, and we can see this cash management. So all these modules under the financial application. Inventory management, order management. So you have all the organization functions, all the business process. So this is the beauty of the. So this is more for the finance team. So if anybody here from the finance team, they know about the chart of account. So Oracle support multi-segment chart of account. So you can have division, department, account, sub-account kind of thing. So up to 30 segments you can do in Oracle. So this is like a quite modern and more flexible reporting is available on Oracle ERP. So this is the flow of the procurement to payment process, where iProcurement is the Oracle module where self-service procurement, like users, like a business users can request their goods and services from the iProcurement. It's same like a window, like a e-commerce shopping. If I want some supplies, like kind of, if any user wanted to have some kind of office supplies, so they can request their office supplies from the Oracle application. No need to have a manual process. Everything can be requested from the iProcurement. After this, we have purchasing and services. Sourcing is basically the kind of sourcing is getting RFI management, bidding, and doing auction. Process can be handled in the sourcing module. So everything is automated and transparent. So when you have an audit comes, on what basis you choose this vendor, you can show transparently in the sourcing module. The scoring, everything will be there. Purpose of the sourcing module. We have the procurement case of Indonesia, maybe suitable here for the banks. So for Bank Indonesia, all banks has to report regular data mart. The Bank Indonesia format, and Indonesia has a very strict timeline also. So on every 5th every month. So our system should be and catch up this kind of a tight deadline. So our application is more take care of this kind of performance and take care of the quality and the rules, whatever the rules from the Bank Indonesia. So similarly, we have the IFRS 9 complaint, or we have the IFRS 9 application. So all the data from the core banking and other application, which is treated in the IFRS accounting standards, then provide the journals to the GL system. So this is how we take care of this is all part of the regular solution. So these are customer list. You can see, can name most of the big banks is our customer in the regular area. So this is about regular solutions. So I think that's all from my side today. So basically I covered today on the 3 areas. One is the data part,
and the second one is on the apps modernization. Any requirement, or if you can connect, if you based on my presentation, you have something need to be improved, or something you need to change your system, or you need to improve your. Very happy to help you to improve and modernize your application. CIH Billy EID High Performance Data Network. Kami persilakan yang pada waktu kami persilakan. Siang, ya, apresiasi buat waktunya dari rekan-rekan sekalian datang di acara kami ya dari Cisco, NTT, dan Visi Mitra terkait Cisco Technology Solutions di hari ini ya, rekan-rekan sekalian. Perkenalkan, nama saya Amir Setiawan selaku Cisco Solution Engineer. Mungkin ini keempat kali yang sama tiap tahun ya teman-teman di Timur Plaza Hotel seperti itu. Nah, sebagai komitmen kami untuk selalu mengupdate knowledge atau mungkin teknologi yang Cisco bisa provide ke market, terutama di Timor Leste. Plan kami tersebut untuk apa sih saat ini Cisco Solutions, inovasi Cisco yang terupdate di market untuk kita sampaikan ke rekan-rekan sekalian. Harapannya mungkin dari beberapa inovasi tersebut bisa membantu keseharian dari rekan-rekan sekalian di institusi tempat rekan-rekan sekalian bekerja. Idenya seperti itu. Nah, kalau kita lihat tema hari ini, mungkin rekan-rekan sekalian sempat mendengarkan beberapa materi dari Pak Yanto, Pak Umay, semuanya relate terkait AI. Setuju ya rekan-rekan ya? Memang kalau kita lihat nih di landscape market ASEAN, kita nggak bicara Indonesia di ASEAN gitu ya. Jadi kita nggak bisa dipungkiri bahwa sekarang tiap negara berlomba-lomba mendevelop baik untuk pekerjaan dan di semua segmen industri, di education, lalu mungkin finansial, lalu government, semuanya berlomba-lomba. Untuk apa tujuannya? Memudahkan pekerjaan mereka sehari-hari, mendukung bisnis operasional mereka sehari-hari, seperti itu. Nah, kalau kita lihat landscape marketnya, ternyata dari 1990-an waktu pertama kali ditemukan mesin learning sampai ke 2022 ketika pertama kali ChatGPT lahir, itu sangat cepat nih rekan-rekan ya. Dulu mungkin kita hanya kenal yang namanya mungkin sosial media, yang mungkin Friendster ya, dan Facebook mungkin di 2000-an awal. Sekarang ChatGPT pertama kali lahir, langsung banyak sekali kompetitor lain seperti Gemini, beberapa platform OpenAI. Nantinya di 2026 nanti atau mungkin di 2027 nanti akan ada apa lagi nih platform AI yang. Nah, tugas kita selaku pelaku dan pengguna AI, kita ingin
involve dalam artian berpartisipasi. Bagaimana kita bisa menggunakan tools AI itu untuk membantu keseharian kita sehari-hari. Kalau tadi dari Pak Umay, Pak Yanto bicara tentang sistemnya atau bicara tentang datanya, di part of saya nanti mungkin dari teman-teman saya siswa yang lain akan lebih bicara terkait bagaimana ketika sistem itu ada di teman-teman sekalian bisa jalan dengan optimal. Ya, Cisco memberikan yang namanya hardware atau device untuk menjalankan semua environment itu di part of Cisco Solutions, teman-teman. Ya, idenya seperti itu. Ya, kita ambil landscape saat ini yang common happen di market landscape saat ini. Kalau kita lihat ini adalah environment yang terjadi di hybrid environment saat ini, teman-teman. Kita nggak bisa pungkiri ketika kita bicara terkait era saat ini setelah pas pandemi ya. Setelah COVID selesai, kita bisa bekerja di mana aja nih. Setuju ya rekan-rekan ya, bahwa kita bisa bekerja di rumah, atau mungkin kita bisa bekerja di kafe waktu kita mungkin jenuh gitu. Malam hari nggak perlu kerja dari kamar gitu kan ya. Atau mungkin waktu kita bisnis trip nih teman-teman. Kita bisnis trip mungkin saat ini kita sedang Thailand. Kita perlu meeting online gitu kan ya. Kita perlu environment kita itu tetap connect dengan aplikasi yang ada di headquarter kita. Gitu. Ya. Yang sebelah kiri kita bisa lihat apakah dari mobile phone kita, apakah dari laptop kita, seperti itu, ataukah dari beberapa IoT device. Ya, ada absensi data center tempat kita berada, semuanya bisa. Nah di sebelah kanan kita lihat nih teman-teman di sini. Kita menyimpan data kita, archive data kita di multi data center. Kita nggak hanya bicara terkait on-prem data center di tempat kita. Mungkin pemerintah menyediakan satu data center nasional untuk kita tampung data-data kita di sana, atau mungkin untuk menggunakan cloud public, misalnya yang common di market itu kan ada Google Cloud, Azure, AWS. Gak menutup kemungkinan kita install atau kita tempatkan di Google Cloud. Sehingga apa? Environment cukup kompleks ya rekan-rekan ya, baik dari sisi yang end user maupun dari sisi data center kompleks. Kita bisa akses menggunakan public wifi, misalnya di sini kita menggunakan seluler. Dari sisi user kompleks ya rekan-rekan, plus data centernya kira-kira problem apa aja yang bisa kita hadapi ketika kita menghadapi feel free to ask ya. Oke, ini yang pertama dari saya. Yang kedua nanti ada rekan, yang ketiga ada Mbak Sarah selaku cybersecurity Cisco canangkan di go-to-market strategi yang ada di hybrid environment sebelumnya itu kita bisa pertama adalah terkait AI di data center. Kita sekarang nggak mungkin bicara terkait data center hanya untuk sistem kita sendiri, misalnya untuk email atau web server. Kita butuh mengolah data kita sehingga data kita itu tidak hanya sebagai informasi kita, tapi juga menghasilkan sesuatu yang memudahkan pekerjaan kita. Seperti itu rekan-rekan. Pernah menggunakan ChatGPT untuk menanyakan suatu problem ya? Misalnya nih, cara semua even saya di salah satu part collaboration, saya juga akan kita bisa mendevelop AI atau prompt yang kita install di AI itu, datanya nggak keluar rekan-rekan. Datanya akan selalu di on-prem environment kita sendiri. Seperti itu yang pertama, salah satu strategi. Yang kedua, bagaimana nantinya office kita atau environment network kita itu bukan hanya sekedar untuk connectivity, tapi untuk kenyamanan workspace kita selama daily operation, bahkan mungkin lebih smart. Bagaimana nantinya integrasi dari connectivity ke beberapa collaboration di part of modern
future proof footprint. Nantinya ini akan di-highlight oleh rekan saya, ya Mas Bagus. Dan yang ketiga adalah bagaimana ketika kita connect atau kita tetap punya salah satu, bukan salah satu, atau apapun kita bisa defense. Mungkin akan ada, bukan kita reaktif lagi ya, tapi kita untuk menganalisa apakah ataukah mungkin network kita aman. Ambil secara automation dari teknologi yang bisa kita utilize nantinya rekan-rekan, seperti itu. Nah dari ketiga ini, kalau misalnya kita breakdown kembali, lihat apa yang bisa Cisco offering ke market saat ini. Bila per masing-masing produk yang bisa membantu rekan-rekan secara keseharian day-to-day. Ya, yang pertama yang akan kita bahas adalah networking. Kalau kita bicara networking, mungkin rekan-rekan familiar apa? Access point, ya, access switch, router, semuanya di part of networking, seperti itu. Yang kedua ada data center. Kalau kita bicara data center itu di part of server, storage, compute, memory, itu ada di part of data center. Kita bicara misalnya meeting, ruang meeting, atau mungkin kolaborasi dengan IP phone dan beberapa collaborations OT yang ada di part of mungkin smart manufacture yang ada di tempat kita, oil and gas, itu bisa masuk ke collaboration kalau kita bicara. Nah, service provider mungkin nggak akan kita bahas di event hari ini karena ini cakupannya mungkin akan dipakai oleh teman-teman service provider seperti Timur Telekom atau mungkin Satcom. Dari 1, 2, 3, 4 dan full analisa problem di tempat kita. Kita punya connectivity network. Kita rekan-rekan untuk kita coba troubleshoot dari isu yang kita hadapi. Ketika kita orkestrator semua dari lini network, security, dan kalau kita bicara Thousand Eyes, ada yang aware nggak? Gitu. Kita punya 1000 mata, anggaplah seperti itu secara harfiah. 1000 eyes. Gitu. Bayangkan di depan kita punya 10, belakang 10, kanan 10, kiri 10. Kayaknya kalau kita jalan kita nggak akan melewatkan satupun sebelah kanan ada siapa, kiri siapa, depan siapa, belakang siapa ya, Mas ya. Semua akan kelihatan log atau event yang ada di sistem kita. Nah bayangkan Thousand ini ada di infrastruktur kita, baik dari sisi access point, switch, laptop, atau mungkin server, semuanya ada di visibility Thousand Eyes. Hidup kita lebih mudah rekan-rekan. Kalau misalnya direktur kita sedang, ya, mungkin saya sebagai IT staff di kita anggaplah let's say Bank Sentral, Bank Sentral ya. Saya anggap saya bekerja di IT staff di Bank Sentral. Direkturnya Bank Sentral saat itu sedang akan meeting online. Saya nggak akan menyebut menggunakan Webex selaku Cisco produk, mungkin saya lebih netral menggunakan Google Meet gitu kan ya. Di Google Meet itu direkturnya kebetulan akan meeting online. Nah saat meeting online dia buka video, ternyata videonya blur rekan-rekan. Videonya blur ya. Saya baru menemukan problemnya. Nah menariknya dengan Thousand Eyes rekan-rekan ya, kita punya less than 1 minute atau let's say problemnya itu di laptopnya Pak Direktur, bahwa ternyata setelah kita cek laptopnya Direktur itu membuka 200 tab sekaligus. Sehingga apa? Impactnya memorinya high usage. Ketika memorinya laptop high usage, otomatis simpelnya seperti itu. Atau ternyata problemnya bukan di laptopnya Direktur loh, problemnya itu ternyata di access point-nya yang saat itu memang up and down karena interference gitu. Atau ternyata problemnya bukan di tempat internet. Oh, mohon maaf nih Timur Telekom, kenapa koneksi internet saya saat ini intermittent? Sesimpel itu rekan-rekan dengan bantuan Thousand Eyes. Even itu ada di security, even itu ada di networking, even itu ada di data center, atau part of collaborations, kita punya visibility-nya rekan-rekan. Ya, menariknya di sini. Cara kerjanya kayak gimana? Oke, cara kerjanya, cara kerja Thousand Eyes-nya. Nantinya mungkin saya akan ada satu slide ya yang akan mendetailkan terkait part of device yang ada sensornya rekan-rekan ya.
Jadi saya akan izin jawab. Kalau kita lihat ini ada full stack networking, catalyst switch. Ini distribution switch, ini core switch, ini router, ini arah internet, gitu kan ya. Nah di part semua device kita ini itu sebenarnya ada sensornya. Ya, sudah kita tanamkan built-in, ready ketika kita develop sebuah device ini. Itu yang kita namakan, ada yang namanya licensing DNA di sini. Nah, ketika kita aktifkan part of licensing itu, dia akan automatically ke arah access point, ke arah telemetri, ke arah problemnya di sini terlalu tinggi high usage sehingga intermittent seperti itu. Atau even kita install di aplikasi kita, di server kita, possible untuk mendeteksi kira-kira aplikasi kita itu normal atau enggak. Gitu Pak. Jadi kita semacam sudah menaruh semua eventnya itu di semua perangkat ini. Intinya seperti itu. Even IP punya Cisco atau mungkin kita juga punya tapi lagi seperti ini namanya DEX Pro Pak ya, itu juga bisa mendeliver sensor untuk nantinya bisa dideteksi oleh Thousand Eyes kalau memang problemnya di part of device-device kita yang seperti itu. Dapat poinnya Pak ya? Itu beda produk juga bisa. Oke, kalau kita bicara idealnya semua memang harus Cisco Pak. Untuk kita bisa meng-capture, nanti kita bisa meng-capture trafficnya kira-kira problemnya di mana. Tapi let's say ini problemnya di switch, ya. Kita nggak bisa detail sampai level tipe OS switch-nya. Paling bisa menginfokan switch dengan IP sekian yang bikin problem seperti itu. Tapi dengan Cisco visibility lebih detail karena kita bisa device itu yang tipe berapa. Misalnya ada bug di part of long as di laptopnya Bapak terinstall agentnya Thousand Eyes dan di aplikasi yang terinstall, kita tetap bisa meng-capture di part of access switch yang mungkin let's say menggunakan brand lain. Cuma informasinya ketika switchnya problem itu nggak detail, dalam artian ya mungkin let's say Bapak menggunakan apa, kapan di sini. Di part Bapak ada switch apa? Seperti itu Pak ya. Dia tetap akan menginfokan bahwa ini Unify ya. Tapi secara monitoring Thousand Eyes dia nggak akan hijau core switch-nya ini sampai ke arah distribusi Cisco yang di non Cisco masih bisa kita capture Pak. Masih possible seperti itu. Ya. Karena kita juga saya terus saja atau mungkin hanya untuk mendelik non critical area Bapak security-nya seperti itu. Data center nanti ini akan dilanjutkan lagi. Biasanya apa sih yang akan di-highlight oleh manajemen atau suatu company, suatu institusi yang rekan-rekan ya. Ada 3 highlight yang kebetulan saya sempat ambil yang common terjadi di beberapa company. Itu yang pertama adalah network performance. Biasanya kenapa network performance? Karena sistem di tempat kita bekerja